Poème numéro 5. Une terre d'asile et de repos. Là-bas, dans une terre aride, protégée par la nuit, épaisse et froide et glauque, au cœur d'un drôle d'îlot partagé avec d'autres installés près de lui, à l'écart des bruits, un silence pesant, plombé par le passé, s'est substitué aux mots. Au fond, incognito, dans un coin retiré comme un havre de paix, en appui sur le sol, couvert de gravillons à la blancheur arctique, se dresse envahissante l'ombre tutélaire d'un homme condamné à finir détesté, pourfendeur du monde et moqueur des critiques. C'est vrai qu'il a uni, par des liens très scabreux, plaisirs et travail, passions et devoirs, avec l'art surprenant des êtres éclairés, constamment sur la brèche de conquêtes en bataille, jouisseurs impénitents, travailleurs acharnés. De lui, il reste un souvenir propre à m'échauffer le cœur et à me glacer l'esprit à chaque fois qu'il survient, pareil au jet fumant des geysers islandais éclaboussant mon visage quand mes pieds dans la neige étaient pris par le froid. La venue espérée du visiteur si rare, déserteur exilé. En patriarche déchu, feignant sans doute d'y croire à ce fol espoir d'amour qu'il a lui-même détruit, sur le quai anonyme d'une gare provinciale, déserte et oubliée, il vient à la rencontre d'un membre de l'ancien clan. Malgré ses trahisons, il tente d'incarner l'illusoire figure du chef d'une famille aujourd'hui dispersée. Mais trop tard, pourtant le voilà. Il descend du wagon par un soir de septembre. Dos au soleil couchant, dans l'axe de la voie, ordonnateur à l'horizon de lueurs chatoyantes, il marche d'un pas lourd, les épaules voûtées, la démarche chaloupée. Il ressemble au marin en escale qui tangue sur la terre ferme, perdu loin des abysses. Il a peur d'aviver à raison des rancunes, à débarquer au milieu d'une fratrie pétrie de préjugés, hostile et revancharde. Lequel le premier arrachera cette gangue? Meurtris par de lourds non-dits, leur mutisme a conduit à l'impasse. Pourrait-il le haïr ou pire le juger? La cruelle hypothèse empoisonne sa conscience et il craint l'entrevue, souvent reportée. Quant à l'autre, ému et frissonnant, autant que lui sans doute, il est pris dans la nasse, incapable de penser et surtout d'entreprendre. Car en écho résonnent les tristes images de cette enfance où il finit par trahir tous les nôtres. Aveuglé par son trouble, il demeure interdit quand l'arrivant l'étreint. Quel geste d'affection dûment inconcevable! Fallait-il qu'il s'en veuille pour s'exposer ainsi et le prendre dans ses bras? Gagné par les pleurs, il se lâche soudain et l'enlace à son tour. Deux hommes près d'un train, différents par leur âge, se donnent l'accolade. De quoi font-ils le deuil? Que veulent-ils racheter, censurés par leur âme? D'égoïste bonheur. Leur virile embrassade, muette et soutenue, témoigne d'un bien étrange pacte où l'omerta s'impose comme gage des retrouvailles. Hélas, penseront-ils leur plaie
et oublieront-ils leurs fautes par la grâce d'une étreinte? Cette preuve d'amour en un acte, toujours espéré et enfin obtenu, scellera en mémoire l'unique instant d'union de leur vie séparée. Cette affaire de sang s'achève dans l'oubli, comme les autres d'ailleurs, lorsque meurent les acteurs. Aux yeux du premier cercle dont tu fus l'épicentre, tes choix t'ont damné, sans l'espoir d'un pardon. Tu resteras ainsi, aux yeux de ta lignée, le renégat que tu as choisi d'être quand tu partis sur l'heure. Même si, pour l'un, tu demeures encore son modèle, à bannir ou à suivre, en guise d'ultime jalon. Si tu travaillas comme un vrai forcené durant des décennies pour asseoir ton statut et nourrir les tiens, tu sus aussi te perdre dans les moiteurs du sexe, de femmes attirantes, tombées toutes sous ton charme. Enfin, terrible éclat, tu osas nous quitter pour celle qui te soutint jusqu'à ton dernier souffle, et si bien. Aujourd'hui, réduite en cendres au fond d'une urne, tu nous laisses sur la route, sans bagages et sans armes. Ô coureur infatigable, tu l'as trop parcouru à combler tes maîtresses. Doutant de ton salut au royaume de Dieu, si tant est qu'il existe, tu l'as joué fin avec le diable, en brûlant dans ses flammes. Superbe coup! N'aie crainte cependant, pour rire ensemble, j'irai souvent en pèlerinage là-bas, chanter apaisant baume avec toi, comme tu le fis dans les bras d'elle, des hymnes à la vie. Et j'inviterai ton ombre à sortir du trou, car elle incarne à jamais, toute sinistre qu'elle soit, la silhouette du pater familias, de retour sur ces terres. Cet homme que tu ne sus pas être, quoique tu le sois en droit, mon père. Poème écrit par Philippe Parrot le 3 février 2012.